পার্সোনেল কম্পিটিটিভ ইক্সলৈ আপোনালোকক পুনৰবাৰ স্বাগতম জনাইছোঁ। আপোনালোকে নিশ্চয় অৱগত হৈছে যে আমি ইতিমধ্যে গুৱাহাটী হাইকোৰ্টৰ এক স্পেচিয়েল ছিৰিজ আৰম্ভ কৰিছোঁ আৰু আমি দুখনকৈ PBIC-ৰ কুৱেশ্যন পেপাৰ ছল্ভ কৰিছোঁ, লগতে এটা ভিডিঅ' আপলোড কৰিছোঁ য'ত আমি ষ্ট্ৰেটেজি কেনেধৰণে আপোনালোকে প্ৰিপেয়াৰ কৰিব পাৰে এক্সামিনেশ্যনৰ বাবে, লগতে PBIC-ৰ কাট অফ মাৰ্কছ আদি বিষয়ে আমি ডিছকাছ কৰিছোঁ। আপোনালোকে নিশ্চয় গম পাইছে যে তিনিখনকৈ ডিষ্ট্ৰিক্টতে ৰিক্ৰুটমেণ্ট প্ৰচেছ আৰম্ভ হৈ গৈছে। এই তিনিখন ডিষ্ট্ৰিক্ট হ'ল হোজাই, চৰাইদেউ আৰু চাউথ চালমাৰা। গতিকে আমি এইটো ভিডিঅ'ত লৈ আহিছোঁ 2019-ত হৈ যোৱা এক্সামিনেশ্যন, এইটো ৰিটেন এক্সামিনেশ্যন, তাৰ কুৱেশ্যন পেপাৰখন আমি ডিছকাছ কৰিম। ফৰ ৰিক্ৰুটমেণ্ট অফ LDA কপিজ টাইপিষ্ট ইন কামৰূপ ৰুৰেল, ডিব্ৰুগড় এণ্ড ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টছ, তিনিখন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বাবে এইবাৰ হৈছিলে অনুষ্ঠিত এইটো এক্সামিনেশ্যন। গতিকে আহক আমি কুৱেশ্যনবোৰ ডিছকাছ কৰি লওঁ। এইটো এক্সাম অনুষ্ঠিত হৈছিল 5 May 2019-ত অনুষ্ঠিত হৈছিল আৰু টোটেল মাৰ্কছ আছিল 120, অৰ্থাৎ ইংলিছ, জি কে আৰু মেথছ মিলাই 100 মাৰ্ক, লগতে এছামিজৰ 20 মাৰ্কছ। ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যনটো আছিল চুজ দ্য কাৰেক্ট মিনিং অফ ফলোয়িং ইণ্ডিয়ান ৱৰ্ডছ ইউজড ইন ইংলিছ অৰ ভাইচি ভাৰ্চা। ফাৰ্ষ্ট আছিল বান্ধ, বান্ধ অৰ্থাৎ আনচাৰ হ'ব বি এম্বেংকমেণ্ট বা মথাউৰি। ছেকেণ্ড আছে কছাৰী বা কিচেৰী, কোৰ্ট কছাৰী বুলি যে কয় আপোনাৰ আনচাৰ হ'ব বি কোৰ্ট হাউচ। নেক্সট আছে ৰায়ট, আনচাৰ হ'ব এ চিপাহী, চিপাহী বিদ্ৰোহ, চিপাই মিউটিনি আপোনালোকে শুনিছে নিশ্চয়, আনচাৰ হ'ব এ চিপয়। লাখ, এইটো আনচাৰ লাখেই হ'ব। নেক্সট আছে চুজ দ্য কাৰেক্ট মিনিং অফ দ্য ফলোয়িং নিউ ৱৰ্ডছ ৰিলেটেড টু মডাৰ্ণ টেকন'লজি, টেকন'লজিকেল কিছুমান ৱৰ্ডছ। ফাৰ্ষ্ট আছে নেটিজেন, ইয়াৰ আনচাৰ হ'ব বি এ পাৰ্চন হু স্পেণ্ডছ এক্সেচিভ এমাউণ্ট অফ টাইম অন দ্য ইণ্টাৰনেট। ছেভেন টেকন'প্লেজিক, মিনিং হ'ব এ পাৰ্চন হু ইজ নট ভেৰি নলেজেবল এবাউট মডাৰ্ণ টেকন'লজি এণ্ড গেজেটছ এণ্ড ইজ নাৰ্ভাছ এবাউট অৰ ৰিলেক্টেণ্ট ইন ইউজিং ইট। এইট আছে ফ্লাই বাই ৱায়াৰ, ইয়াৰ আনচাৰ এ হ'ব ফ্লাই বাই ৱায়াৰ, কণ্ট্ৰলিং দ্য ফ্লাইট অফ এন এয়াৰক্ৰাফ্ট বাই মিনছ অফ এ ছিষ্টেম দেট ইজ কম্পিউটাৰ জেনেৰেটেড। নেক্সট আছে নাইন ইমটিকন, ইমটিকনটো সকলোৱে নিশ্চয় জানে, এ চিম্বল মেড আপ অফ পাংচুৱেশ্যন মাৰ্কছ ৰিজেম্বলিং হিউমেন এক্সপ্ৰেশ্যনছ, এইটো সকলোৱে ইউজ কৰে মেছেজত হওক বা অন্য কোনো ছ'চিয়েল মিডিয়াত। টেকন'লজি বাটলাৰ, ইয়াত আনচাৰ হ'ব চি, এ মেম্বাৰ অফ দ্য ষ্টাফ অফ এ হোটেল হুজ জব ইজ টু পাৰফৰ্ম টেকনিকেল টাস্কছ এণ্ড হেল্প গেষ্টছ উইথ কম্পিউটাৰ ৰিলেটেড প্ৰব্লেমছ। ইলেভেন চুজ দ্য কাৰেক্ট অপশ্যন ৱেৰ এ ইজ চাইলেণ্ট, ইয়াত এ চাইলেণ্ট থাকিব বি কোকো। Choose the correct option where D is silent, your answer will be laser. Where S is silent, your S, isle, isle or island, S silent, but the answer will be D, all of the above. 14. Choose the correct option where R is silent, answer will be A, dwarf. 15. Write the correct option where W is silent, 15. W, reach, ren, rens, answer will be D, all of the above. 16. Choose the correct option where C is silent, your answer will be 16, your answer will be D, both A and B. Caesars or Czar, young ones of deer are called, deer or young one, answer will be B, fawn, young ones of kangaroo will be Zoe, young ones of pigeon are called, your high court episode modify kori answer ki change kori sil, pigeon young one hoy squeaker ba squab hoy, হাইকোর্টে নান অফ দ্য এবভ আনসার হিসাবে দিছিল, গতিকে উপরে এটাও নহয়, আমি স্কুইকার বলে ধরে লব লাগিব। এটা নাম্বার 20 আছে, ইয়াং ওয়ানস অফ বি আর কল্ড, আনসার হবো বি লার্ভা। এ প্লেস ওয়ের এরোপ্লেনস আর কেপ্ট ইজ কল্ড হ্যাঙ্গার বি, এ প্লেস ওয়ের বিজ আর কল্ড ইজ কল্ড বিজ আর কেপ্ট ইজ কল্ড এ এপিয়ারি, এ প্লেস ওয়ের পিকস আর কেপ্ট আনসার হবো এ স্টাই, A number of swans are called, Bivai, Herd, Wades, Tinota Hobo, answer Hobo, D, all of the above. A number of snakes are called, Yatuake, Pit, Bed, Nest, Tinota Hobo, the answer Hobo, D, all of the above. 26, a number of leopards are called, answer Hobo, B, leap, a leap of leopards. A phrases and idioms are to upset the apple cart means, A, to cause problem for someone, To turn over a new leaf means, answer over D, to change one's behavior completely for the better. 29, to draw the line means, answer over B, to set a limit. To be in the red means, to be in the red meaning over answer over B,
in debt or deficit. 31. Antonym of extrinsic is called. Extrinsic or antonym of D. Inherent. Antonym of that. Before that of the. Antonym of incitement is called. Answer of C. Calm. Antonym of ambiguity is called. Ambiguity of transparency. Or that clear. Ambiguity or unclear. Germ. This is a disease. Hoy. Yellow got kuntu milibo. Kuntu option kuddha hobo. Answer hobo C. Germ money disease or war hole destruction hobo. Immigration the entrance hoy. Tetia answer hobo immigration money departure. Or that immigration money. Nijor dekhor kora onkono dekhor hoy. Migrate kora. Next hobo one word substitutions. First is a door partly open. Answer hobo B. Azar. Land growing nothing, barren. One doing some special kind of work. Answer C. Emissary. Animals living on grass. Yet confused na hobo. Living on grass. Herbivorous na hoy. Graminivorous hobo. And state free of rent. Answer hobo B. Freehold. Choose the correct appropriate prepositions. Persist. Persist or logot preposition hobo in. B. Irrespective of. Answer C. Replete with. Answer of B. Next I will inured. Inured answer of B. Inured to. Mindful of A. Sick of. Ako answer A. Superior to. Answer punarbar A hobo. Temper with. Answer hobo C. With. Hekhorto prosno English or void. Void. Void or logot hobo of. Void of. So answer hobo B. So iti ami aisu general knowledge section holoi. Question 50 ase. What is the largest gland in endocrine system of human body? Yar answer hobo A. Thyroid gland. Endocrine system, endocrine gland boli kole those glands that secret directly into blood. Aur exocrine gland boli kole that secret substances by way of a duct. Duct ba nolir hoya ji. Substance, nijor substance homo secret kore. Ebur glandok ami exocrine gland boli kom. Aro exocrine gland or largest exocrine gland dile answer hobo pancreas. 51. What is the normal body temperature of a human? Answer hobo B. 98.4 degree Fahrenheit. Aro jodi Celsius ot thake, tetia answer hobo 37 degree Celsius. 52. Typhoid is caused by? Answer hobo bacteria B. Aro bacteria tor naam hobo Salmonella typhi. Who was popularly called as Lokopriyo in Assam? Ito answer hokolwe jane Lokopriyo Gopinath Bordoloi. Ta Ahomor prathomjon mukhyamantri asil. 54. Best performed in the film The Great Dictator. Answer hobo B. Charlie Chaplin. 55. Who amongst the following discovered the sea route to Calicut from Western Europe? Answer A. Vasco da Gama. 56. Who discovered the principle of buoyancy? Answer hobo C. Archimedes. 57. Pandit Shiv Kumar Sharma is associated with? Answer B. Santur. These are the examples of block mountains in India. Tolor Kundur mountain, block mountain hobe se. Answer hobo C. Bindas and Satpuras. 59. Mulberry, Eri, Muga and Tusar are varieties of dyes produced in India. Eto kolwe jane. Answer Silk. Part 4 of the Constitution of India deals with. Part 4 deals with directive principles. Directive principles of state policy by DPSP. 61. The draft proposal for a law is called. Answer D. Bill. Ami huni theko humay humay bill pass hua boli. Assembly Lok Sabha thok Rajya Sabha thok. Bill pass hua bishop law hobo. This article empowers the President of India to declare emergency. It is important. Answer hobo D. Article 352. এইখিনিতে এটা কথা কৈ থওঁ আপোনালোকক ইমাৰজেন্সি বুলি ক'লে তিনি ধৰণৰ ইমাৰজেন্সি হ'ব পাৰে ফাৰ্ষ্ট ফেইলিয়াৰ অফ কনষ্টিটিউচনেল মেচিনাৰী ইন এ ষ্টেট যোনটো আমি প্ৰেচিডেণ্ট ৰুল বুলি ক'ম সেইটো আহিব আৰ্টিকল 256 ফাইনেন্সিয়েল ইমাৰজেন্সি আৰ্টিকল 360 আণ্ডাৰত আহিব আৰু প্ৰেচিডেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াই যদি ইমাৰজেন্সি ডিক্লেয়াৰ কৰিব পাৰে সেইটো আমাৰ আৰ্টিকল 352 এ মেজৰ পপুলেশ্যন অফ টাইফাকে ট্ৰাইব ৰিচাইড ইন আনচাৰ হ'ব বি নামফাকে ভিলেজ Next question.
জয়পুর এরিয়া অফ নাহরকটিয়া ইজ নোন ফর ইটস, এইসমূহ সকলো রিজনেল কুয়েশ্যন যিহেতু এক্সামিনেশ্যন তিনিখন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বাবে অনুষ্ঠিত হৈছিল। ইয়াত আনসাৰ হ'ব বি রেইন ফরেস্ট বা বর্ষারণ্য। হেডকোয়ার্টার অফ ওয়েস্ট কার্বি আংলং ইজ আনসার আকৌ এবার বি আমরেন। পুৱৰি ফেস্টিভেল ইজ সেলিব্রেটেড ইন আনসার হব সি বকো। 67 ফালুকঘাটা সত্র, হরিপুর সত্র এন্ড সামরিয়া সত্র আর সিচুয়েটেড ইন আনসার আকৌ এবার বকো হব বি। Next, 68. Das was one of the finest first persons to establish tea garden in India. Answer C. Maniram Datta Borua. Ba Maniram Dewan boli ami jano. Das is the present Chief Election Commissioner of India. 69. Hey, homoyot Chief Election Commissioner asile? A. Mr. Sunil Arora. Bortomanor Chief Election Commissioner hobo Sushil Chandra. Teo 13 April 2021 tarikhe nijor karjobhar grohon kore. RSVP means RSVP-ৰ মিনিং হ'ব আনসাৰ হ'ব চি ৰেছপণ্ডেজ চা ৱাছ প্লেট। ইয়াৰ মিনিং হ'ল প্লিজ ৰেছপণ্ড। ভি এ এন মিনছ এইটো কম্পিউটাৰৰ কুৱেশ্যন। ভি এ এনৰ মিনিং হ'ব ভাৰ্চুৱেল এৰিয়া নেটৱৰ্ক। এ আনসাৰ এ। 72 হোৱাট ইজ পিয়াৰ টু পিয়াৰ আনসাৰ পুনৰ এ হ'ব। টু পিচিছ কানেক্টেড টুগেডাৰ টু শ্বেয়াৰ ফাইলছ টুগেডাৰ। 73 দ্য ডোমেইন ডট বিজ ইজ নোন ফৰ ইজ ফৰ answer B, business. Interpreter is used as a translator for 74, answer will be high level language. 75, a digitizer converts dash input into digital input. Answer will be C, analog input into digital input. The binary equivalent of decimal number 10 is answer will be C, 1010. আপোনালোকে যদি বাইনাৰী ইকুইভেলেণ্ট বাইনাৰীলৈ কনভাৰ্ট কৰিব নাজানে ডেচিমেলৰ পৰা আমাক কমেণ্ট ছেকশ্যনত জনাব, আমি নিশ্চয় হেল্প কৰিম। হোৱাট ডাজ পি চি ষ্টেণ্ড ফৰ পি চি পি চিৰ হ'ব বি প্ৰগ্ৰেম কাউণ্টাৰ। হোৱাট ডাজ ইউ এছ বি ষ্টেণ্ড ফৰ এইটো যথেষ্ট কমন কুৱেশ্যন। ইউনিভাৰ্চেল চিৰিয়েল চিৰিয়েল বাছ বা আনচাৰ হ'ব চি। 79 এক্সামিনেশ্যন অফ দ্য প্ৰগ্ৰেম ষ্টেপ বাই ষ্টেপ ইজ কল্ড, চ' এইটো আনচাৰ হ'ব C. Stepping. Which of the following is not a data type? Answer A. Symbolic data. আমি ইয়াত জেনেৰেল এপ্টিটিউড চেকশ্যনখিনি ইনক্লুড কৰা নাই লাষ্ট দুটা ভিডিঅ'ৰ দৰে, কাৰণ চল্ভ কৰি দেখাব নোৱাৰিলে জেনেৰেল এপ্টিটিউড বা মেথমেটিক্স বা ৰিজনিং চেকশ্যনখিনি ইনক্লুড কৰাৰ কোনো মিনিং নাই। গতিকে আপোনালোকে যদি এইখিনি চল্ভ কৰি আমি দেখুৱাটো বিচাৰে তেনেহ'লে কমেণ্ট চেকশ্যনত জনাব, আমি অন্য ভিডিঅ'ত পিছত পুনৰ লৈ আহিম সেইসমূহ। ছেপাৰেট ভিডিঅ'ত আমি ইনক্লুড কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। গতিকে আজিৰ এইটো ভিডিঅ'ত ইমানেই আছিল। আমি পৰৱৰ্তী ভিডিঅ'ত আপোনালোকৰ বাবে পুনৰ কিছু ছল্ভ কুৱেশ্যন পেপাৰ্ছ লৈ আহিম, আৰু তাৰপিছত আমি আপোনালোকৰ বাবে মডেল কুৱেশ্যন পেপাৰ, কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ মডিউল আৰু ৰিজনেল যি কুৱেশ্যন আছে সেই ইম্পৰ্টেণ্ট তিনিখন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ সেইসমূহ আপোনালোকৰ বাবে লৈ আহিবলৈ চেষ্টা কৰিম। চাই থাকিব আমাৰ চেনেল কম্পিটিটিভ গিগছ। ধন্যবাদ।